Karai ge amikoi el la tuta mondo, mi elcore invitas vin kune kun cehai esperantistoi kanti kvar konatain kantoin ce la virtuala bivakfairo. La tekstoin vi povas sekvi rekte en la video, kai ankaŭ sur la paĝo sub ĝi vi trovos ligilon el kiu vi povos la textoin el shuti kai printi kune kun gitar agordoi. Ni desiras al vi agrablan amuziĝon kai ni restu kvankam dise tamen kune. Maria, Maria,
Oh.